Devotional Novena to Saint Padre Pio Pietrelcina. In the name of In the name of the Father, and and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Please kneel. Opening prayer. Loving Father, we pray for a boundless confidence and trust in your divine mercy, and the strength to accept the burdens and sufferings that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart, and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion, and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Amen. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede on our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, you who live fully in prayer and in love of God, teach us too humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because His love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us a faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, I raise my prayer to you. Strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace. Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mary, Mother of Jesus and Mother of us, the spiritual son of Saint Francis of Assisi and the father of many souls, brought back to life. Kindly see to our spiritual and material needs. Padre Pio, you who live fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit, you work great miracles. We turn to you in trust, support, and kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope in reach, where we can contemplate for eternity the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Padre Pio, healing prayer. Saint Padre Pio, on this day, I come to add my prayers to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be healed, and forgives those you forgive. By your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify the crucified Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives
for we accept it as the only true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierce your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special requests. Silently mention your requests. Bless me and my loved ones in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany of Saint Padre Pio of Pietrelcina. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate, Pray for us. Saint Pio of Pietrelcina, Pray for us. beloved of God, Pray for us. imitator of Jesus Christ, Pray for us. good shepherd of the people, Pray for us. model for priests, Pray for us. light of the church, Pray for us. adorer of the Blessed Sacrament, Pray for us. faithful son of Saint Francis, Pray for us. marked with the stigmata of Jesus, Pray for us. patient and suffering, Pray for us. helper of the dying, Pray for us. director of souls, Pray for us. heart of gold, Pray for us. apostle of mercy, Pray for us. worker of miracles, Pray for us. consoler of the afflicted, Pray for us. lover of the most holy rosary, Pray for us. helper of souls in doubt and darkness, Pray for us. comforter of the sick, Pray for us. example of humility, Pray for us. source of wisdom, Pray for us. mirror of the divine life, Pray for us. lover of Jesus crucified, Pray for us. resigned to the will of God, Pray for us. doing good upon earth, Pray for us. filled with the spirit of self-sacrifice, Pray for us. our help and hope it needs. Pray for us. Vessel of the Holy Spirit, Pray for us. leading us to Christ, Pray for us. our spiritual Father and Advocate, Pray for us. crowned with glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God, God our Father, you you help help Saint Pirio of Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening.
Maya pabengi pong pasibayu, our brothers and sisters in Christ. Kaniting banal a kapag masusyan, yabe tala po karing kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan dari Zardas and Luz Medina and family, Nick Timoteo and family, Armando Salazar and family, Yasmin Uwera and family, Jake Cruz and family, Patricia Ann Danganan, and the Zumba Friends of St. Jude. Para kingaldo ng kebaitan, Rosalinda Gonzalez. Para king ligtas ng pamaglakbe, Teresita Obra Asuncion and family. Para king espesyal ay intensyones dari Ivan Vince Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dungka and family, Patrick and Camille de Jesus. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Leticia Pineda, Remigio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalya, Maria Nieves Gozon, Angelica Ginto, Walter and Irene Otencio, Terence and Amiel Agustin, Perry Dayrit, Nena Andrea Ingal, Reforma family, Marjorie and Liam Florendo, Alan, Joy, and Keriona Salbibo, at ding sablatang kapatad amasakit. Paraking pamanantabe at proteksyon ng Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, at king pamilya ng Antonio and Josefina Guevara. At paraking alanganggang kapainawan daring kapatad tamong mayango na biye, di Erasmo Razon, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, General Amado de Mata, Merla Mangalos, Siriaco and Rodolfo Toledano, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Rico Calilong, Anicia Teodin, Emiliano and Nieves Sablan, Marcela Sanga, Victoria Pamintuan, Mary Grace Sabado, Milagros Santos, Benjamin and Marilu Baya, Ricardo Pamintuan, Alejandro Corpus, Rudy Mer Basco, Encarnacion, Gaspar, Saturnino, Victor, Nimitz, at ding sablang kaladwaking purgatorio at detang alanang makaga nakapakarela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ning balang metong kekatamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong niyapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman, king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kekatamong ganaganang frontliners. Siklawud tapu para king Horacio Imperata. O mapamakalulu, anpong mapagmalasakit ay ipami, aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kakamatena karing dakal a tao. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kaya kami, ing makawulo mong gamat.
Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring tawong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, bahan mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila, ring sablang lilingap karing misalunan, bahan makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang meyango nabi. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawog kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pawulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. At adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emusa pisawili ing aklis mo kaya kami, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyuning pa, ampuning anak, ampuning banal ay Espiritu. Amen.
tinganak-ampo ning banal ay Espiritu. Amen. Ning grasya, ning ginutang Yeso Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka antimorin. Sisyan talangin din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu. at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. Ming Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa nakatamot, King pangapatawad daring kasalanan tamo, idala nakatangan sana, King Bie, alananga. Amen. Pakaluluwan mo kami, pakaluluwan kami. Kristo, pakaluluwan mo kami, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami, pakaluluwan mo kami. Manalangin tamo. O paming mayupaya, ibuklat mo ring kaya kaming mata, ban akit ing dapat ning gamat mo, king ning pamaglalang, king sintingan ning makatawong biye. Ing yatong tuknangan mi pabanalan ning gamat mo. Sopan mo kesa ng lugod, karing kalam abinye mo, ban ikeng sablang mikakapatad, mirakayanan kami king kekang kanwanan, at takman king tula ning biye, king kekang harapan. Itingan aduan mi, kapamilatan ning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, at ning banal na Espiritu Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibating mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Asa sa lugsuganan ng Espiritu, ing sablang bage, pati na ing mga lalam ng parasa ng Diyos. Nino ing taong makibalo, king isipan ning tao. Subali mo king Espiritu ay at tsukeya. Inya alang makibalo king Diyos, nung aliwa mo ing Espiritu na. Aliwa ing Espiritu na ningyato ing tinggap tamo. Ing Espiritu at tinggap tamo, ya ing Espiritong ibat king Diyos, ban abalo tamongan, ing sablang kalam apigkalup na ning Diyos, kaya katamo. Uli na niti, kami magsalita karingamanong tiro na ning kabyas ng tao. Nune karing amanong tiro na ning Espiritu, ban apalino mi, ing katutuan espiritual, karing panok na nga nana ning Espiritu. Dapot, ing ena panok na nga na ning Espiritu, ena nala malyaring atanggap ning kalam, amanibat king Espiritu ning Diyos. Enala siguradong aintindihan, alalang kabaldugan para keya,
uling ing ulagara, malyari mong mayakit agpang king espiritu. Ing taong panok na nga na ning espiritu, balo ng atulan ing ulagana ning sablang bage, dapat alang nino mang makapanatol keya. Antimo ing sasabyanan ning kasulatan, nino ing makibalo king pamisip ning Ginoo, nino ing makaibye kausukan keya. Dapat at kaya katamo ing pamisip ng Kristo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit a pakibat, ing pakibat tapo, makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na. Ulitan tayo po, makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na. Malugod niya at mapaglunos ing Ginoo, banaya diya king pamimwa, at ikukupas ing lugod na. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla, ing kayang lunos, at king sablang dapat na. Makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na. Ding sablang lelangan mo, puryanda ka o Ginoo, at ding memalen mo, pasalamatan da ka. Ipamalitara ing ligaya, ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na. Ipakilala doring sabla, ring mayupaya mong dapat, at ing maligaya ng kamalan, ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mo, alang kapupusan, ari ka kapilanman. Makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na. Tapat ya ing Ginoo, karing sabla ng pangako, at pawangang mayap ing dapat na. Sa saupano ring maliligalig, at tatalakad nala, retang atyu king kabiguan. Makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na. Talakad tapo, ban parangalaning maya pabalita. Kristo Jesus, akekatang talapagligtas, leko na ingupaya ning kamatayan, at pepakilala na ingdi alang angga, kapamilatan ning mayap a balita. Manatiliya kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Mintaya i Jesus king Capernaum, ing metong karing balen ning Galilea, tiro na laring tao king Aldona ning Sabat. Meniglo langan king pamanuruna, uling ing pamagsalita na ating kayupayan, ating metong alalaki ka rin, amiki espiritong marok, kinulisak yang masikan nga na, nanong buri mo kaya kami, Jesus ning Nazaret, minta kawari keti, ba mukeng lipulan, baluko nung nino ika,
ikaing banal ng tubod ning Diyos. Nga ng minutos, Jesus, King Espiritong Marok, manayimik ka at lumol ka king lalaking miyan. Bitbat nening demonyo ing lalaki king arapanda at linwalya kaya at ene penasakit mang bitasa. May nga pamulalala ring sabla, ngara king metong at metong, nanong klasing pamagsalita iyan, king mitmong kayo pa yan, ayuyutos na lang, ding Espiritong Marok at mamintuno man kaya. At ing balita tungkol kang Jesus, may kalat king sablang sulok, ning lugal ayta. Ing mayap ng balita, ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ot kanu atatabi no ning Ginong Yesus ding maro kay Espiritu. Ot apapalwal no kanu ning Ginoo ding maro kay Espiritu. Nanuya klase ing upaya na atin niya. What kind of power does the Lord has? Palagay ko po niya makapanabi ang maro kay Espiritu ing Ginong Yesus karing ing kasing kayang upaya. His power empowers. So yakabuditang gamitan ing upaya na banpalwal nitang maro kay Espiritu nun itang nung nuka rin niya maglugaling Espiritu ing maro kay Espiritu didina niya na mangupaya ing upaya na mamiyayang sikanan empowers ing upaya na makasikan ing upaya na makalakas niya mamakoying maro kay Espiritu ulinging maro kay Espiritu ing buri ng lugar may nang katawan ing buri ng pipaglugaran alang sikan alang power. Palagi ako ay niing sangka, nuling potang ginamit ne ing upaya na ning Ginoo. It is always to empower us. Nya, sisikan niya ing tao. Nya, pwedeng maglugal ka rin ing maro kay Espiritu. By nature, ing maro kay Espiritu, ing nature na not to empower kabaligtaranin ning Ginoo. Ing nature ning maro kay Espiritu to possess, to enslave. Makanano ning alipinan, makanano ning possess, ing metong empowered. Anya nung nga pong Ginoo mag-empower ya in namang maro kay Espiritu mag-enslave ya. Nung nga pong Ginoo nagpapalaya ya pepalayane king maro kay Espiritu ing tao ing maro kay Espiritu naman nang aalipin siya ing kutangeni in the disposal of our own power. Kalupa na ning Ginong Jesus potang didispose ning power na kanino tamo style, kanino tamo maka-model. Gagamitan tayo ba yung kakatang upaya to set free as well? O gagamitan tayo yung kakatang upaya ba ding tao lalo lang ma-imprison? Talakad ko po ngeni, ing Ginoo pakiramdaman na lading kakatang panalangin, balo no ring kakatang pamangailangan dapot, kailangan tamo naman ing ibalang kastala ring kakatang kayadwanan. Nga tamo ngening manalangin, Ginoo, itabi mo kaya kami ing hanggang marawak. Ginoo, itabi mo kaya kami ing hanggang marawak. Para ka ring pamuntok taking gobyerno at king pisamban, ban akilala ro, ing kakatang panamdaman at pamangailangan at kapamilatan naniti, ing karelang panimuna, miyakma karing bagay tutu para kakatamo,
Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami inganggang marawak. Para karing miyembro ning katang parokya, abi ng mangailangan sawok, ban maging makabuklat la pilubluban, king grasya ning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami inganggang marawak. Para karing pengari at anak king katamong parokya, ban atarastasda ing mitutugmang tagimpan ning metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami inganggang marawak. Para king balang metong katamo, ban para kitang ating kamalayan at tatanggapan king Ikristo, tunay ang atyu king paratang tao. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itabi mo kaya kami inganggang marawak. Tanggapan na sana ng Diyos ang kapasalamatan Daddy Sardas and Luz Medina and family, ang kapasalamatan Darinik Timoteo Armando Salazar, Yasmin Uyera, J. Cruz, Patricia Ann Danganan, at ding Sumba Friends of St. Jude, kambeda ding karelang ang pamilya. Tanggapan na mo naman sana ng Diyos ang kapasalamatan ng mag-birthday ni Rosalinda Gonzales. Ipagkalam na sana ng Diyos ang kapagnasandang safe travel di Teresita Obra Asuncion and family. Pagkalam na sana ng Diyos ang special intention dari Ivan Vince Ilagan, Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dungka and family, at Patrick and Camille de Jesus. Pagkaalam na mo naman sana ng Diyos, kapag nasadang speedy recovery, good health and healing, di Leticia Pineda, Remigio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalya, Maria Nieves Gosun, Angelica Gintu, Walter and Irene Autencio, Terence and Amiel Agustin, Perry Dayrit, Nena Andrea Ingal, Reforma family, Marjorie and Liam Florendo, at the Alan, Joy, and Kiona Balbido. At ding sa blata mong kapatadamasakit, para king pamanantabet protection ng Banalaya Espiritu, king pamilya ng Ani Rason at king pamilya ng Antonio and Josefina Gibara. At iuli no, sana king kayaryan ng maligaya ring kapadattang mayangon na king bielalong lalunay Erasmo Razon, Manuel Tongyo, Teresita and Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco and Rodolfo Toledano, Jose Perla and Trina, Yazon, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Rico Calilong, Anicia Tiodin, Emiliano and Nieves Zablan, Marcela Sanga, Victoria Pamintuan, Mary Grace Sabado, Milagros Santos, Benjamin and Marilu Baya, Ricardo Pamintuan, Alejandro Corpus, Rudy Marbasco, Encarnacion, Gaspar, Saturnino, Victor, Nimitz, Euloya, Corazon at Tiselia, at dig sa Blancaladwaking Purgatorio, at detang alang makaganaka karela. Ipanalangin tamo mo naman, ing kaya katamong sari-sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan na rin kaya katang frontliners laban king COVID, ing malagwang kapaldanan na rin kapatad tamong ating COVID kasalukuyan, at kapayapan karing kaladwa, daring miyango, biye, uli na ning pandemic. Ipanalangin taking Ginoo. Ngani adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O Diyos, king pamakiramdam mo ka rin kaya kaming kayadwanan, magpasalamat kami. Emi parating atatalus, makanano mong pagkalub, din kaya kang kapagnasan, dapat abibitasami,
Abi beta sami lang tinggap mula kapamilat naning balog bugamit mong simpatsya. Kapamilat na ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatad, ban ingke katamong dawon matanggap ya arapaning Diyos igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o igpaming miglalang, tanggapan mo rening ayin, a pinili mi, ibat ka ring kaya kang dakal akalam, mananuna sanang dating misteryo, apag banalan da kami, at tayran papuntaking alang anggang ligaya. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka ang timorin, iyat nayula ring puso yu. makayat na ano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O yigpa Diyos kingalananga at lubos mayupaya kapamilat na ng Yesu Kristo, ake kaming Ginoo. Iya, ake kang amano, kapamilat na lelangan me ing metoyatu. Iya, ing talapangabos, at inubod mo ban, ikabos na kami. Inyasat kapamilataning banal ay Espiritu, mi katawan yang tao, at mi bayit yaking Birhen Maria, ti parana ing banal mong kaburyan, ban italakad ne ing metong abanal abalayan parakeka. Inagpano ring gamat na king cruz, ban sintangane ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling miye. Kambering sa blangkoro ring angeles, karin banwa daralit mi ing kekang ligaya. Makiabe kami nga langtok ng babye kapuryan keka at ngaming kakanta.
kapin banalo, igpa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli na nita, pagparalampumi. Pabanalan mo sana, dening ayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayuya mi dawon kusang lub, king pamay lasa at kamatayan, king wane ing tinape, at pepasalamat iya kaya ka piraso ne, at binyan niya karingkayang disipulo, nga na tanggapan yeti, ikongan, at kananye. Itiing kanakong katawan, ami dawon para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay bat naningapunan, king wane ing kalis, at pasibayo yang pepasalamat kaya ka. Binyene ing kalis, karingkayang disipulo nga na, tanggapan ye, iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu, at alananggang tipan. Amibubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigagan na kanako. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Pagsublimo, bebe, ke kami ang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mo, ke kami ang panenayan. Amen, amen, amen. Inyang igaganakan mi, o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiyaning anak mo. Darawon miyakeka, iting tinape na ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kami, matang pangtalakad arapan mo ban, sumuyo keka. Mapakung babaming pagamuwa mo, king ikami ngan sanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banala Espiritu. Ganakan me oyig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato, ban miganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa, i Francisco, kambening kaya kaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawa na at manen ayang pangasubling miye at ding sablang mayangon na king biye. Hanggapan mo sana king maligaya mong arapan, lalong-lalo na ding miyango biye apangadimi kaniting misa. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye, alanangga ban kayabe ng Maria, ing Birhenin doning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo, kayabe daring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburyan, king kayakabanan ning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena, at kaya igpang mayupayang tutu, kagom ning banalay Espiritu, pupuryan daka at parangalan, manggaman king alanangga.
dalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa karing ama nung tiruna kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban, king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayaryan at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya tayo, ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, no na ing lawan mo ing kasalpantayana na, ning kaya kang iglesia. Pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburyan mo ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ang kapayapanan ng Ginoo manatili ya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Ipakit tamo ngeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Kordero na ning Diyos, niyo ing
midalakohing kasalanan na ningyato, nuan la ring mayayawis, kingapuna na ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat iyagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Si Claude Tapo, paraking panalangin ng Saint Pio at Pietrelcina. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is,
I want it to be a place of consolation for you, and a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late, and the day is coming to a close, and life passes. Death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength, so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus, in life with all its dangers. I need you. Let me recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation, because I do not merit it, but the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I will love you with all my heart while on earth, and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Manalangin tamo. O paming malugod, tatanggapan niyang sakramento, kapag masusyan, king kapigaganakan, king kamatayan at pangasubli ng mebye, Kristong kaya kanganak. Manano na sanang iting kalam, idala na kami king alang ang gaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ingginuman at tiliyak kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ing igpa at ing anak, at ing banalay Espiritu. Amen. Kaya katamong misa may dawon na umen ako king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Virgen que patulunan, ikamin yetula, ampon kapayapan, kingin duming balen, kekeng lalawigan, huling kalimbun mo, karing sablang dalan. Ling Marios at puro, karing kabalenan, agad menatili, king
sabla